I le suafa manu malo Yesu Kiriso. O te whātalofa tu ai Samoa. Papea foi Samoa uma. O whaafafonga mai. I so se atu nuu o le neila lolangi. O whamalo le soifu maua. Whamalo le soifu la lei. Ai o maia, o le ātātou tāpua i atu i le atua. Ia alalanga i le lii le lalolangi uma. Ia outou au na atu i le lii ma le fia. O maia outou i ona luma ma le alanga fia. Ia outou i loa o le lii o ia lava le atua. O ia na whaia i tātou. Ua whai i tātou mona. Olona nuu i tātou. O le lafu mā moe ua ia whanga ina. Sei o tātou te talo mo le nganga pa ia. Le atua lo mātou ta mā. Ua mapu ane lo ua tu nuu mau tangata. I fe au malava singa o le nei aso sa whawhenga iai. Ale nei wa mātou o mai i o luma. E a watula mātou tāpua inga i la ua fio. Pa ngā lava lea. E la ngona lava lo mātou whātau waa i o luma. E le ai foiso mātou atoa toa. Le ala lea ua mātou o atua i la ua fio. Se e fio mai. Whapa ia ina i mātou taitoa tasi. Ina ia mawhai lava o na mātou whātau nuu ole nei sauninga. Ina ia foi atu levi inga ia te oe. Nei maso uma lava se ia o ile whaavavau lava. Amene. O le whaita wina o awhionga pa ia alo tātou atua. O le tusi filifilia e mai le whengainga tuai. Pero feta o a mosalo na mata upu e lima. Au te fia whaita wina, mai le whai upu mua e whangata i le whai upu e ono. A mosalo na mata upu e lima. O le au whaita wina mai le whai upu mua e whangata mai le whai upu e ono. A fofonga, o nisi o awhionga pa i alo tātou atua. Le ainga o Isara e lue. E outou whalongolongo i le nei upu o te sauni atuai a te outou. O le pese a walofa i lava. Ua pa ule tau pau o Isara elu. E le toi tūlai. Ua taatia o ia i lona lau ele. Le aise na te whātula ina o ia. O waolo whapea mai le li i le atua. O le ai na iai le to afe. E to toe le to ase lau. I le male ai na watu ai le to ase lau. E to toe le to atino no fulu. I le ainga o Isara elu. A walo whapea mai le li i le ainga o Isara elu. Ia o tau sa ili mai ia te au tau te olai. Ai awale sa ili ia peteli. Awale oi kili kala. Awa fo ile u yatu i persepa. Awa matua ta fea kili kala. E u vale peteli. Ia o tau sa ili le li tau te olai. Ina nei o atu o ia e pei o se afi le ainga i o sefa. Ma wha au matia ai. Ele ai foi se tasi peteli na te tineia. Ia wha manuia le atua. E ala i le whaita wina, ma lo tātou whalongolongo, i nisi o ana fionga pa ia. Ma ia tu maua tu pēr ia ta iolo na lava mamalu, le vi inga ma le whane tanga. Nei maso uma lava se ia o i le whaavavau lava. O le launga i le suafa o le atua le tama, le alo ma le anganga sa. Amene.
O le ama ole matua mai le tusi sa faita wina. A mosa o lona mata upu e 5. O te whaonga ina le fai upu e wha e fai matua. E wha pea lona toi faita wina. A walo wha pea mai le li i le ainga o Israelu. Ia o tau sa ili mai a te au. Tau te ola ai. O le manatu filifilia mo le nei Afiafi. Sa ili i le atua. Sa ili i le atua. O le tusi le perfeta o a mosa sa faita wina. Fai mai o le vai tau tonu lea. O le masau o whainga wha upu whai le malo Israelu. Ai le ngata fo ilo na malosi wha fita. Ai o le maululunga o tu langa tau i le tamau a inga. Ma fe wha tau inga. E o fo i tapo inga i le atua. Fai mai sa fia tangata uma ma feelinga. E le ngata i sauninga te tele e masani ai o le tausanga. Ai wha pia foi o si ngā taulanga mū ma taulanga whaafetai. Ai paula valona. Wa leo ngā tasi le ola Tapuaiga o le tangata. Ma o lato o langa i aso faiso. Fai mai na ona pepese ma ala langa fia i le atua i taimi o Tapuaiga. Ai o le tele o aso, ua sa ili ai le tamau a inga, ua sa ili le whae a ina o isi. I lo latou wha polonga ina o isi o uso a tangata. Ma ole mea moni, ua le ai se wha masinonga tonu i le o langa o le tangata. O no fuanga fo iwa whae ngoa o whae tutoa, i a aitai tasi o Israelu, e whai ai wha masinonga le nu. O no fuanga ia o wha moe le to tele. E o iai. E o iai sei mau ai so latou sulu whainga. Sei mau ai se mapusanga. O whai te toa foi e te tau. O na malu ai le ai a te tau o na tangata. Pei tai. O lea ua whao ngā se tai. Ma le toa tele o tangata. Ua whai mano whanga e lama tia hai le ola saoloto. Ua whai mano whanga e tau mua i le whaatu puina o le feita ngai. O le whelama tai. Ua whai mano whanga e sa ili ai le tamau a inga o ali i wha masino mataitai. Le mafua anga lea. O le taua langa o le perifeta. Ua ia whapea mai ia outou ino i le leanga. Ai loto atu i le lei. Ma ia outou whātu mau le whaamasinonga i ona whaitutoa. Tā lofa. O nā ona ala langa o taitai. Ma i lātou e pūlea ia no whanga i teimi o Tapuaiga i le atua. Ai mu musu lava e whai le ami o tonu. E mamo o i le ola manuia. Ai fia e ui atu i ala mami onga whātupu mala. Le winga leo le vala aua le perfeta. Aua tau te sa ili pe teli. Aua le oi kirikala. Aua foi le uiatu i peresepa. A ono fuanga tau lia ia o Tapuaiga i le atua. A leo wa vau ia. E a mosa. Aua nei to e ui ai. Aua le fesili pe aisea. O le manatu o a mosa. E whai fua Tapuaiga i le atua, pe a whai e le aise ami o tonu o loto o tangata Tapuaiga. Le aise au ngā. E leo whinau mai a mosa a mea se le Tapuaiga. Le ai. A o le whina ngalo le atua. Ia o whatasi lo na whatino ina o Tapuaiga, ma le ola ina i aso whaiso. O la le perifeta. Ua pa ule tau pau o Israelu e leto e tūlai. Ua tātia o ia i lona lau ele. Le aise isi na te toi whātulai ina o ia. I oe, ua ta oto le whāmasinonga tonua le atua. A whai la ua noa Israelu
Ma se hami o tonu i ona whaitutoa. O lona winga, o le a tofo i le toa saa o le atua. O le a tafi e se ina ma ona lau ele ele. Ai pau lava si wha moi titi mo Israelu i le manatu o Amosa. Ia toe sa ili. Ia toe sa ili lava i le atua. A wana o ia lava e mawai lo lātou file mu. Ai sa ili whapethea. Ia mua i whai o la nami o tonu. Ma ia toe whaatu langa le whaitutoa i tu langa na whai ai. Samoa e, ma lau whaafofonga i le nei Afiafi. O i tātou o matai o a inga. O taitai o nuu mafio anga. O taitai o Pulega whaale malo. Ai maisele ka le sia pele le atua. Ia whai manofoanga o le ami o tonu. Ia whai mapuna vai o le ola o le file mu. Ia leo tātou sa ili le poto. Awane o tātou sa ili le malosi ma le tele o le tamao a inga. A ia sa ili ma le wha maoni i le alii tātou te olai. Ia manatua. O oe mau o i tātou o tausi mea le atua. E le o ni pule. Wana o le atua lava o le pule ao mea umalava. A o to finga fo e mai le atua ia. A o lona fina ngalo ia whaia ma le wha maoni. Ia whaia ma le ami o tonu. A ia fusia i le alofa. Ona tātou maua lea ona manuia. Ola isi lea vai vainga. Wa atangia pea i le soifuanga nei. Wa avea le atamai. Avea le whaia ina. Avea le tamau a inga. Wa ngalo i le tangata. Lo la vata pui ama le atua. Wa sa ili avi inga. Ai ama le alofa i le uso a tangata. Ai maisio le nofo le lei te tonu a inga. Te tonu o nuu. Whainga malo. Ai maise le ngaluenga pele le atua. E le nā tia i lo. Le tūlanga panga tia o lo mai tau ina pea. I le tele o le whewata wai. O le whela matai. O le wheita ngai. Ai maise o le mau vevesi o lo ali mai pea. A o le whesili e mafua i sea. O no le se o le ala e tātou te sa ili ai. O la le perfeta o Sakaria. E le o le fita. E le o le malosi. A o le anganga o le atua. O le anganga le o le atua. E te tau o na tātou sa ili ai Samoa. Fesili ai so na fina ngalo mo oe maa. A o feta lainga fo ia Yesu. I lana la unga wha amu ia i lunga o le maunga. Amu ia o e la tau te wha tupuina o le file mu. A waeta ua i la tau o ata lii o le atua. O upu fo i o le pese. A ia Yesu i se ainga. A ia Yesu i se nuu. A ia Yesu i se whainga malo ma se e ka lesia. O lono winga o loo iai manuia o le atua. O ke risa fo. O lona tino na momomo. O lona toto na whaamalingina. Na whaamalingina mo i tātou. Ina i o tātou maua o lona file mu. A o le file mu e puna pea i lau soifua ma lo uola. Pe a whai tātou te sa ili atu i a te ia. Ma le wha maoni. A walo wha pea mai le li i le a ingo Israelu. Ia o tau sa ili mai a te au. Tau te olai. Ia manuia sa moa malau whaafongang. O no Yesu. Amene. O le a tātou vivi atu i le vi inga. E iwa se fulu ma le lua.
la tātou wifo matatalo i le atua. Le atua mamanae, o laua fio le pule au mea umalava. O le atua mai le vavau e o lava i le wha vavau. O le atua foi o le alofa fua, ma le alofa muti vale. O lo alofa lea ma lo wanga le lei sa wha malu i lunga o Samoa ma o tangata. Ao whenga iai ma lava singa o le nei yasu. O le nei wai ma le manuia o fe au ma ngā ruenga, ma so se ala sa uie o tangata. Whawhetai lau tu si ngā lofa, ma lau pui ngā i le soifua ma le ola o lo watunu. E le ngā tai lea, o au whaamanu yanga, o au mea lofa ua e whaasafua. O manuia ai a inga, o nuu mafio anga, o le whai ngā malo, ai maisi o lau fe au ma lau ngā ruenga. Whawhetai le poto ma le iloa, o anga wā ese ua e foai. O tofi matiute wa e to tofi ai o tangata. I so se ala wa e fina ngalo iai. Whawhetai lau tala le lei. O sulu iai Samoa ma le lalolangi a toa i lo malama lama. O lo malama lama lea ua manino ai la mātou wa ai. I lo alofa sili ese ma lo wanga le lei. Whawhetai o nau au fionga pa ia. O lo au mai ai upu o le ola. E whai pēr matapa sai lo mātou wola wha le whātua tua. Le māfutanga li lilo ma loa nganga pa ia. E whai pēr ma whasoa soani te mi uma lava. Ai sili pēr ia mātou whawhetai o le tau langa tū tasi. O lau whaola tanga e alai lo walo pele to tasi. Ia tū maui laua fio le vi inga ma le whane tanga. Nei māso uma lava se iau o i le whaavavau lava. Le tamami o tō nui. Ua tele na walo ua lofa ma lau wha maoni. Ai o se i fonga ma se atu nu ueanga sala pēr i o luma. Wa ana o noa i o mea ua mātou wha le tonu ai lo mātou vānu nofo. Ua na ona mātou tau ta ua lau suafa ma lau ami o tonu. Ai ua le mawhai lava o na mātou wola ai. O tofi fo i matiute ua e tofi ai i mātou. Ua le maua i lava sauvi inga. A wawa le ai sami o tonu e whaatino ai. O lo mātou feita ngai. Le ai foiso mātou loto wha mangalo. O mātou ola wha maulunga i le tele o taimi. Ai maisi o le manatu wha pito. Ma le tele o mea ua mātou whaia wāwhai nai o isi o mātou uso a tangata. E le ngata i lea. O vai lava lo mātou ola te talo. Ai maisi o lo mātou wola sa ili atu i la ua fio, ma lau fina ngalo. Le tamanga le ie, o mātou whātou e se atu i la ua fio. Ma ua mātou suru whai atu i lau a lofa whapale pale. Ina ia e whamama ina lei fonga lau o te nuu ma lau whanau. Whamanga lo mai o mātou se maanga sala. E ala lava i le toto pa ia o lau walo pele. Na whaamalingi ina mo i mātou male lalolangi anga sala. Whaafafonga te tā loe. Sila alofa mai le tāpua i ngā lo watu nuu i le nei Afiafi. Whaamanu ia sio mātou watu nuu o Samoa. Ma so se Samoa i tawha e fia o le nei lalolangi. Ia iailo wanga le lei mau whaamanu ianga. Whaamanu ia i a inga taitasi. O pulega nuu mafio angaina ia pulea ma le tonu wai fusia i le alofa. Ia e alofangia taitai o Samoa. Ma taitai o e ka le sia o ao. Ia lātou sa ilima wha moe atu pēr i la ua fio. Ina ia manuia o Samoa ma ona tangata lau tele. O tau ma whainga ma so se ati na e ua e wha ama ite. Wha ama nuia o e tamaa. Ia e whamanu ia fōi i tangata lau tele o whenga i ai mga ruenga o tau tuai. O tofi matiute wa e whao ngai nei lo mātou wola. Whamanu ia fōi tūpulanga talavou e Samoa. I to tonua o onga ma so se matata. Anga le leila wa fio i tau mawhainga uma.
Anga le leila ua fiu, i e olo whata o tulia i ngase i tutonu o maota malawa, ma so se maota ngase. Whapea foi no fuanga o tangata mātutua. Fe soa ni atu i mawhatianga ese, ai maisi o lau whaolatanga. E manatua i la mātou te talo, e oile to ese. Ia o ngā peo whasalanga e toi fotua e ai se moe fau, ao se tangata fau e vi i ai la ua fio. Alo whangia i la tou, o lo maua i le loto whaavau ma le loi mata malingi, ona o epe le wa ave sea. Ia wha maa whana ina pea e lou nganga pa ia. Wha manuia le wha sau ngā Samoa i le nei Afiafi, o se itu la fo i tō whawhau tangata. Ia wha mamalu au alofa i lunga ia te i mātou. Ia maua fo i se malo longa file mu. Ala wha i ai le aso fau ata e au tū mau pea lo alofa tū noa. O le ala mātou te talo i la ua fio. Whātasi ma whauwhaunga i loto mā nganga o lau whānau. O foi nā tu whātasi a whaia pēr lau whina ngalo. Ai au a lava o mātou loto. Ono Iesu e ala tu ai la mātou nei te talo. Amene. Ia ilunga o Samoa ma lau whātua tua i le lalo langi. Le lofa ma le file mu o ele atua le tamā. Le lofa sili ese o Iesu ke riso le whaola. Ma le mafutanga mawhana ma lau lava nganga pa ia. Nei maso umalava. Sa ia oi le whaava vau lava. Amene.